anneye. Sen ne için ağlıyorsun şimdi? Burada dedim. Burada dedim. Burada. Sen anneyi mi özledin? Ben onu anlamadım. Anne nereye gitti? Dükkana. Biz oraya mı, dükkana mı gidelim? Ama sen elbiseni bile giymemişsin. Nasıl gideceğiz aşkım? Böyle dedim. Böyle. Kapat. Benim kapanmış isteniyormuş. Yağmurluk kararım. Yağmurluk kapanma. Bir şey kararım. Bir kararmış. Anne seni götürmedi mi, kucağına alıp götürmedi mi? Geçemedi. Peki sen demedin mi anne beni neden götürmüyorsun? Anne bana bağırdı. Bağırdı mı sana? Hı. Ne dedi? Gelme dedi. Bağırma dedi. Sen ne dedin sonra? Geldim anne geldim dedim. Geleceğim anne, geleceğim mi dedin? Hı hı. Peki o ne dedi? Bana bağır demiş bağır. Gelmedi mi dedi sana? Bana bu demiş bu. Bu mu demiş? Hı hı. Peki ben şimdi senin üstünü giydirirsem sen tek başına gidebilir misin dükkana? Hı hı. Tek başına gidebilir misin? Hı hı. Biliyor musun dükkanın yerini? Bulabilir misin anneni? Hı hı. Burada burayı. Nasıl gideceksin? Böyle dedim. Bak. Böyle gideceksin. Hızlı hızlı mı yürüyeceksin? Bir göster bakayım. Koşacağım böyle anneme. Annene koşarak gideceksin. Hı. Sen anneni çok mu seviyorsun? Ben anneme böyle koşacağım. Anne neredesin diyeceğim. Koş, bak anne geldi. Koş, kapıyı aç.